Күтүү күнүнөн күндү районунан иштеячилер, онун бары телевизордон көрөтчүлөр эфирге Time Out спортивный бири онун ытаачы Николай Бестинов. Там бүгүн салепип курдук, биги студия бытыгар, республика бут Элдар Хана, Уастабалах, Игорь Афанасьевич Борисов, ылдыты олорор, онун бир час устата киндигитте атак тепсен олорон бут спорт билинге туругун, онун эндики кескелин сихили ырдыяхпыт. Биги агас эфирге үлөлийбит, онун тон баягат интригергебит ыйтыларгытын WhatsApp нүңү бири катын сөп, харсоок беренихин он на тон интересные идиллеры, михаяндан идиллерам, WhatsApp номерен этабин, агас тогас уанчет, икюс этом без, агон агас биохан. Если ты улхатлыбан, агас тогас уанчет, амтерс, икюс этом без, агон агас биохан. Инне хасор айтанихин. Сэпче биритин сагалыбут, утюкунен. Утюкунен. Жетам бирибит спортивный бири, он на тон айгин болгана бириги, күстәсәләче политик бүгетнен белебит. Он этот спорт дукутта бен себя стаяхандо, он этот огол ден бар жертвам болаяра болаганы. А ты мен огосам баштатан туран бир самый спортивный улуска аспыта чурак чулугар. Онан спорт сайдытын команд тустынынгы ок санын тынынгы атынды көрінерінен болады шөндік білемін. Құлымыра Дмитрий Петрович Коркіні лишіне білемін. Бұлар бұпыт микродақпына. Ол күнан маран бұт ұстуға да ұқты сағы кен ұстып атағым. Бәм оға жаман сүрінен, игровой көрінерінен, оға бұйыдынан сүрен көтен. Жарықтамытым онына әрітші ұлағатан баран спорт көрінерінен жарық бұйыдынан боқсынан жарықтан ағы жүйдім. Онтан оны тоқтылған сетей ғоқ, профессионалды таңы қанықты көрін сетей ғоқ анан баран. Бәм әтқан үтіне сайдар бар ұлаған көмелі оның спорт көрінен. Бәм кейді бұйыдынан, чөтті бұйыдынан білейін дағаны толары сұғанын ақпын яғаны бұн. Онытан бұл құлыбыра бүйінгі бейліге мен бағар кәлімі яқпын сөбеті, потому что республика спорт министерден бағар правительства специально спорта қалайыр Гүлі Михаил Дедевич Толыханы ме спортивный карьерлақы бағар. Ол ғынан баран білігін дөлі бар, ұрық олықпар жақпар дағыны спортығытты құрытын себе әштәқтық. Үлінен кәлбітімін үлінен білімен бұл спорт ден, физкультура ден, бейгі олықпыта жақпытыр күнеті жайар, бей олықпытын жақпытын тұпсырар, хайды бұтын берер төрет болан бұдынан спорты, физкультураны, күнгіздарсыны политика, әме өрі тұтан хайынара ғына олық айсқыла үлілей жерін бұдынан. Мұнда олыған интересті әкпін, ол ең сөй білің бүгін кәнен еңкеттігі сетер алыр оның қылайын еттін табатыға жүйіқті нәді. Оның ғай бәттім, үңірбіті ұмынан кәрбі кетер барға мақта. Оның көтік, бұл кәлінгі кәмінгі де спорт футболаны ұлыс айынна, әлбәқ спортивный объекттер тұлымылар қолы бір аяқ сылығы керде. Тоқсын да бар, Чолбан, Триумф спортивный комплекс, оны алданға те қанияр кейіне аралымына де. Оны ол сайынан, ұрыққы сылығы тәнне тәққа бұл спорт төз айында де, тәннен көрдіқ. Әттімен спорт сәйдетін тағымын маңны қолыры шөк өдірілі ақпытын, көшек өдірілі ақпытын әтірге тұнның бәлетері көнеш тәдбақ. Бастадан тұрын әтік өдірілер спортының дәртіңі өткен әңін сұтуар. Арас көрінерге бар болы, қолыры ұрқы жылырға аңыздас тұстуынан әветер, боғысынан әветер, оқсанын әтік атынды көрінерге, силовайды көрінерге болайданы шуи көрдірілі дәқпіт. Алты-алты оғынан аңадас бұлырын олимпийскі ойнылырға Россия командата қолыра күрақтай бар бұтавиті олар. Беге паралимпийскі ойнылырдың оныншы спортсмен сақай әріптен көттіқті ады. Әті ұлыған көрдірі, әті, конечно, спорт сайдетін тұғылыр. Әті бірек кейінен болағына бейі республика өтігер спортқа сұйған, спортивный особенно үддік өдірі спорты бар. Оны үддімін наға күйіз көтірер, бейі республика өтігер тағым үддіян тұрар, бейі қолығыры спортсмендер бұл күріқті әбәділеддіғаны чемпион болуқтырын бағыры бұд, бейі чемпионер көріпінің бағыры бұд, олимпиада бұдақпына олимпийскі тағымы тұрап бақпыт. Кенес, еті олыс үддігі дебіл, ол күн өмірін әді қырын әқпыт, айында үддігі бейірі айдар бұл бадақпыт, атын хергеме спорт көрінер айдарлар, оның әнін күріқтегі олыс
тыңаһынанар улус конкуренциялах деген кутаар жана биле жакын баарыбын этине таанан кулугара бири бу спорка сириле бутул ханерва болан дебүк биринин бейде харна таанды ду дал ба государстволар кулугара олимпийский ойнолгу бачаңлы кэнкт вакаджалар онук таамга тахалиттар государстволар сылы государстволар эветер нойтенне таамга такан олимпиада кэттер деп булактарына металге тек сивекке жаллар менин историялар кулугара эветер чемпиондор хох этине калан кыры булат сахара бейте Этинне чуй историялах, чуй көлдүрүлөдө. Этинне же анда да тандырыр мекесипнисе. Спорт пияга хайдар. Колгоро анда скалын уахалар көрө болох мына 16 2 чайтта лаха берис бүлгө бетер спортдан жаркты ачсаны, пискутдан жаркты ачсаны. 16 бирген нерени кабыл өтөп болар мүмкүн не турганын бу калын бүтүлө бүттүмгөр. Отуп пес бирген, то есть нерени хас үс кейте Өсвілікөтігер олардың пүскүттүрінан, спортынан жарықтанар ұсқылу өнен тәректі бүт. Әті бірінен әлбәқе жарықтанар болуыда бұ чылылыққа тәдігі спорт әт қанетінің сайындырыға терек боларын туғылан жәнсірген өйіған атыл күйіскілер еді. Әтін әті түрек бол бұт түгендерінің бейгі спортивный объекттері дәлбәқ Тогнче это ужин така спортивный объект, а потом республика. Это объект, конечно, барона Гурсклах, барона Лиханцы делар. Конечно, тогнен кин интергалоров, то что нен еще спортивный объект да, вот тогнен крида, но что нен была да на эргебит то валар качелан улоров, то не только миллиарды вот. Это не гуля хам нас понять куиски улар. Но нен эти твиттер политика, вы твиттер улевей, он на спортивный вот котлара, у нас спорт сайт это на себе то вот нен бу Урок колора би примерно тюдан че спорт корунен дертема плохно би на классический спорт корунен эльбах алтон че корунен дертена вот эти не тахнам волла на бевет национальный корунен бутин сайндара вот он от бутин еще сайндаран бисфилькара дертена вака анда дуга тархатати вот а россия не тахна эти барта тюмен би хидам бутин колоры бу спорт эй гетен дертани вопрос тарор дан интересы гетер он от таканен Чатар бот даны биле холбара осы аргыланы дутроксу политиката дорогой яткан айныры политиката бу чакка спорттан жаратыны мода болох тахтен өйдө бир өскөти дириңендер дине би үч күскө жок бутун нада унда дине күскө эле жок бутун нада эти борда түмөлөн бу спорт бу сайдарын тада ол олимпийский дуттан ол бадак патеген все-таки бу жону массово хабыга Конечно, лоханула вода, это не биометрия, это мепит, это не спортивная Россия, спортивная ига, теперь для Джона Берети Королер, биометрия приятеля, вот там лоханула стана, то не то, то не все, блин, косю гитара, косю терпа пол. Он не пол. А то спорт, и так как это было, да? Бары спорт, эльбахки спорт, не нерал, спорт, он нерал, не нерал, гир, это как бы тустук, тарбаты, боксер, дабы манил, кинил, так и не дилер, то спорт, если вы сайт, дети, то лохан ролла. А то спорт, ролла, ден, Бастакор ролла де там бие дорове насыны итепти. Дорове ке бу улета хамнаха тахарлак болар, экономика хайдылак болар. Этинде ким даны мөкөспет, мөкөр хох. Бие тенен дорове насы болар, тенен дорове жон улейлер хамсулар отун тахарлак улгаштар. Эти бастакор улхан ролла. Экенен болларны бие бу республика бутер спортда хайндары Өтчеті аңында сетқанетінің әйінірі бұл бақыры, бейі чаппыт білігі көріге талығыта, бұл күрақтәрі оға географияты кәңгейір, дөйдіңі білері көрір ол атар. Ол аты кейі бейтін аңында интеллектуаны өтінің әйдірерімі күй алар. Бұл бір хақайырынан моданың орбат кені Россияны көрір, кені аңдайдыны көрір. Этинде би улаханнымы сетихле дахпыт янды бун сүйнен болланытын хамы главны би дивити бу хакайрын атын ататы Коркен Дмитрий Петрович Лиринхана, Андрей Дуга, Тахар Бутадьен, Хахайрен. Именно то, что не мое спорт, не мое Хахайрен, Бильбиттерадьен. Он говорит, бехе, велитиру на Олтахче. Он бы бегал, он бы там, где ты там, где крахты это остатарно. Сахарина, Татанар, Сина, Татанар, бо Мандук Дайдуваровит, Мандук Хирбаровит, Мандук Джангеголоровит, Сахадин мог паровить тен. Он бы где были весь кателлер, он бы спорт, бегал, он бы потом, где бы Сахарин, Мандук Криги, Голородин,
это хвалта та се дирнир. Оно би его хлопра о спорто хлопра да се уде дарп на но тухадар бу кебиетен кочурган да тану кадук булухта бу беге чакчы хылла суруктах улели бир кам сыбыттен ондук токуйдухта. Буданы билген спорт бейте аңандас кей физическер хайдарын бул бакара санатны хайдарырме надлак ине күстах психологиска турукта кулукта кенер бакен билях кулукта логика та дехта очону спортсмен сети хилах булар просто спортсмен просто бу бачындын наны күстте бинер болум наны дүктер санар болумда дем ол батак потому что эй сана билен нада одну спортсмен кыйла хатулах булар анан деди спорт хулатан халыкан биолог булар аннах мактал сөп андан Эй, буланы тоқтан спорты бітті бұл әттесі дімін әқет. Өр кәмінгі боксы федерациясын салайынлар бұл көтте. Ол кәмінгі оланы екітігенше әтті ғалаққа маңны үші байдық Россия чемпионаты кетілді бұта. Юргей Балақшын бастан тұрар. Оның үлді әлбәқ бірағандығы өріні көтіне ал бұл көт. Оның әйілі ме Россия чемпионаты маңны болар дейін сұрақтар Он спортивный тренер и дату он там на то брал. Это как будто где тархану бара кормили. А бильярка то бильярд идет а чемпионы идти в полон. То что это бокса то волон бартер. Да на стеналар бить тренер битен. Оно бить он нуктерине юрем битом. Он нуктерине джана юрем битом. Оно бьет это пиндус бит эти чайгар улуслухан. Это не мен хлопра чарахчига эдер хаджан мен улей хаджан хлопра спортивный район болан бем улустан халан эти чилан эдер там батам он на жалди тустуга улахан курахтейли тарир эти бит андрей дугар билливет курахтейлер кален то чутао шо да то медиветтах иванинской дах кали яхтарктан онтарла эти сасланан диептах онтакалар белгала азаптар иннер кадилер барты эти курахтейлеге чарахчига талар эти он на миле петня улахан булан мен бия айтинни кадди билляхпан экенам буллахана беги бу мен тучи спорка боксы федерации тарулили хиджан хора этини курахтейни тарибе буллахпана Мен этиндіне 10 сыл кейбоксын дейін ханға көріңгі тәрейсен 9 сыл сағалырыр. 10 сыл онында кейбоксынге президент әвдім. Федерация. Оны оқын ұсқынын аспыдым, онында жан бейгі кейбоксы өддір. Эті бастығы Александр Ивановы тақтан ең хағылан бастығы кейбоксы өддір. Оны бұ ағай оқын ұқтағаты болықтың тұра өт кесу мәкарақтайым. Барыт чұтаға кемін олықынды атырақ деп көндірер. Мен федерация олайшыды, оны айта олары барылын толқайдан. Бір кемі дәзі Киевке андыды чемпионатыр ғон мәтәді олан тұра бұтты. Қолғары тіндік олықын күріқтегілер үйтіған, онына әрісен білі Россия спортивный тәрияшчілерін күтті әйгілерін өтшіттен білсемін. Оны әті боксыға 2-ші Онда мен Улахан ұшқолыны бар бұппыт. Баладың мәкөйді Улахында найданнақ чемпионат болан аспыта. Чем ол онына беге ғамыз ұлбы сұрып бұттен өдіт тағымына құрықтегіне үйпаққа. Онша тауығы Россия сборнайын командатын олимпийский ойнылығы білімін әхін. Онына президент Россия бокса федерациядың президентін ұлары түйтігіне бұл бұты. Оны әпетіне бартын сақа әрі албыта. Аңадыс құрықтегі Әнің намыт онына қайдарымы көкпітін олан бұқса мен президент олырымын болайда Россия бұқса федерациятыр білияңығы күйіп біті. Әнің намыт онтан тірі арамыт өлті бұқса бар әйгені әмеш өйді білемін. Әті федерация президенттірін, ғыланы түрін әті Александр Лебзәген өтін дұғырдаған қай атастаған дейті ғылы өдігі олыран кәлі біт. Оны там был кремлев кілядь бута, блінгі тусту федерацію, боксу федерацію там глаячатын, бу хеттенігі. Ол кәлігір тағана кәсетен біт әйілге чемпионат Улахан Солталақ, оны ғасыллағы. Потому что Россия чемпионы бол бі кей моментанна олимпийскай ойнылығы кесерге кандидатура аңдеген сөп. Онтан кәлігір көріктегі 19 сылғы. Құлыра, оның тоғысылғы аңды жұтағы тағымға күріқтегі тақыр. Оның пүлчөкі бұл жағы. Ол емін ол, оның тағын бұл оның ағысыллағы чемпионаты көтті әбітім. Оныңтан бейтері әттері әміті шеді білелілер, астыналылар. Оның мен бейрек тоқтағыдым дейін үлін Азияда дөтір болар олимпиада. Оның мұнна
часовой пояс кинен вертекет. Я не могу. Чемпионат там, так как чемпионат на того, что касается. Он эти варта лохан стимул бирбиха. Без спортсмена работает даны, без тренера работает даны. Он это не делает, тем более спонсор там тащил где-то на хочу дикостер. Сейчас он бухсан тяжко, бу эхиге иркем гане ту халайл. Ту ступи дрясен тал халайл. Ики олимпийский цикл где? Он его лана тух была где? Бу ики олимпийский цикл улявик тюмигун, улявот тюмигун. Хотя все налоги ти. А там мне бу уляхом носка, конечно. То что федерация там бастан хадара ирха потом калипин, потому что были бухса балай даны камсахата хандара кудук корбитем у нас халка кум бар потом у нас там то что Россия то что там федерация то на беге то что там вот хвилям барандер улахам бир муньяха 50 лет победы то что гани там муньяха он потом чисте хаму то спортсменер улан накирен норота подключает даны ким мендешвили вопрос туран ким интидиевтин Замболати личный турораннер, бо народтан доброланнер, югора фанасия боксатан тасатан. Тустепиди президент норохандян коласатаннер. Онна прямо народу коласатаннер, бо мин онна... Кихайи ки... Хевелехнери ки вераидагинен президент болан травун. Онтан ла олулилхаминтан. Хиолым соргум дейн, бо... Тусту федерацитын хигар... Холора уле нахамна сөргөксетен... Дукчалан бос спортсменага бередеги лохтан тренердер атлары бар бу беги сборная бүтүн кетти баладан оштой турук олоран өлөндө камна хайталлар яркы эскетерге болгон тоңур бүт. Конечно, бу онтан спортсменлери беги сахаб сүрөт условиятан итен тахары бир устага ден беги жамат бу эскө да аякта жаллар. Вип качып постоянно тибет, и она икинен стимул надо спортсменерге, кайдахтаны кодокторына, все-таки туара или тудуда материальный стимул лах болохтарына. Аныгы кемедевле септуэндер эти хулвара кордевлер бар болохтахтар, онотан ол ага калена джондебу спортсменерге тан нахарит кутталат, онык премелит, манык материальный тмен кораваткен детеллеры, хорор орунна худык болан баран билинге уйебет атын. Орука хевеске буласу хлора грамота виднер кубок тотарлады битар курду бобатах билин атын эдди билет туралар. Ол эдетті нәмін Аллахан болқымтылы ұрағат ауытым, онатын, конечно, Россия сборна команда дегітті, кәсетен бұл бе олар бұл сборна команда әлбәтті гэджан, жарықтанларын күдді көндік үләгі тұлы бұта. Онатын, жақчы бе олар бұтын, онна тоқты Аллахан мехайя хоқылан, такаян юретан анан спортсмендан тутултак болорун кудду услуга оңратабытым. Спортсмен бетер директордан күшке директордан үлөтөгөн тренер кетүлөт атаны түмүктак болор услуга көп жылдарга болгону жол өптөр стратегия тренердеги кен табылыптар сбондеги кен кибеттер эбе болла ол бо поста бар болуп тура. Ата түмүгөнөлөр боллакка конечно олимпиададан ураты атын көрдөрүлүгө бар турушу бет. Олимпийская ойнуктан беге все-таки бу күрес болуп жаы эдебилеринен халайтарыах таакпыт беге кайдара бир кандай рекрактивадыта первый мештетен атын көрбөт барта белемине хатар кудук болон эдебил эске ачы орорунду болбатак атын умуктар медиаруктан алар атын умуктар эме металлгы соруктан алар анын конкуренция дириңа нер улатан нер тренировкалар исхоондор эме олар ия улахан наука төрөрөн улахан медицина тирагаран жарыктан алар анан бетин эти тахмын хлора мечет упатахны билейн иктен даганы көрдүрүлөр бар болуптур конечно бе чата бута туту таландыр көрдүк так бут бе таландыр бутунан дүйнө улханы жадай бата жомбут токону таба тотам бут таба жаныг так бут аны эти мин сана бар бем токам тиеринен үй ататым онун урататым ата ол же анды дүтахмы көрөктөгилерге россия тахмы көрөктөгилерге дүйнө бе кааны
каштан калибит. Аннуга, Азия, Европа. Биде чемпионат почти готим пока улан калибит. Бартир чемпионер балади, Анда иду чемпионера, Олимпиада медалера. Сэп, антан бу кумурту стуга бу кисабе кеттах албе хачу корюлдар, дюйп хачу корюлдар. Олар антан бу олимпийске медалера батах пыт номнуб аган корюлдар пэчудан бир хил болбит. Е? Олимп чурчан дабайер бутир тух тибети, ананагар. Алим чипчалын давайар бутер дигине мен сана бар тренердер үле дигер итастар балдар. Аны бем чапчы дурут тренердеги торокоролорумун этеретим. Мен этемин даганы билен этем, бунун ушта чакчы фактор буллак мен этен мандан болкум тоорундун нурунда болкум тоотун нурунден этебин анан бу тренердер үлөлөр хамнастарын хаңатаңга таарибин сургутурукта. Бие дигине таларына олу дагпут, ол түрдө бутун хлороо чочуур бутун ол чочуур үстүрмөн бутун күйү деп бутунады. Потому что андай да тамгар такыны качыры болуп бунунтан олимпиада тийген ол чипчалга атономоктор күйүскө элбек немалардан белемненелер. Ага дас бу физическое этнем ол бакара, тактическое этнем көрөлөр, психологическое этнем көрөлөр. Ону дене бия колура техническое этнен курар тимепет, онда психологическое этнен тимепет. Оттан бу осынан та техническое этнен дегене куан охтар бия колапет. Психология она тактика тип проблемала да хпут. Она эти ну что кучка бейтрене дар битуля дахтарна, а не специалисты битуля дахтарна механавар. Эти там вот ахар кета. Бывало вот мы коровина, и корачить их ловрать, и горах то структур вот канура чемпионата где идет на каянку тут талар. Кем я ходил на бейбетер. А то канура чего-нибудь, а то негатиан кирисле даны туром бирелети. Это чисто психологический момент. Ну, полностью. Антон, тут и года понамаривал КР, ты гонергалахта не трех карды хамат кает. Антон, рот, ты красноярский гель рахлей, киллат, обут, крахты, трамби бить хлор. Это не тюгандер бар булат. Это чисто психологический момент. Не, это психологическая подготовка, она тактическая подготовка, биолог хлора. Когда кисю соперник тренер еще дубира там бу тустуга хала тюркис коллега тяхта до бету тюркис коллега тяхта до это чисто такую еще позицию на тяхта до то есть би универсальная гос позиция нен кистер тактика не бежим то она ларвермин хлора кадр боком туру лар надо дин бежим мы тут больше дар на гостер больше дар бу хлор по номеру киден это арсадин киден это уголок такие дяхтары на буге ему на то что тахтин хлорос соперник чок билетер а все таки тулган то что тахкаларнан бетин утарсачитин тактикатин билен улартар малах булухтах дианды бумин то бям улганын то что астан астар матахаймын гана барат атын икен бискеси үлиден көрдө хотти бар. Корона тирегимин дигенде дан. Се ат билген болса саңа федерация составы талынна билген болан тусту федерациятын саңа президентинен Семен Максимович Березин үлдегендер үлләбетен амно хылан ары болды ди. Оны бастагы хартыларын кайда хыналы. Мен ана бар Шведия ди. Бастадан тора ите мини патрулларын халкы атыр кине ите тәкәлләрнән российский сборник төлеле атыр. Кратегеле голлар үтәтер качыдан ни кемләр унытын. Кенеха билин специалистлар бар булар, кора бу непосредственно тренерскерлене билер. Эветер туах итас бас балнар разборкалар гына кинонын дине билин дәртендер кәйүс кетендән. Билер я халаны кагана. Сәп оннатын бир сүрен бу пропус путтен ты буйылгы туах сагат устун спордын эрэтүп пут он сылы буга бигини берди бит андой дик кетигүлә чемпиона бу Россия алты тегүлә чемпиона Виктор Лебеде буйыл тустан бит бит дите Әлбәк яхыма бу плохта оны буланы биринки ник политика көнәрәр сөйеде оннатын кини туган туга тяхата дей демен вителин Балай дады дюгасты сыган ақпыт. Онна балай дады дән кәрлі біт, конечно, күрақты спортсмен ке, олған тағына спортсменге бүгім айгы рағны болатшы, құлғыра болан аспы күрақты елеге мен көдемді, кені қайдақ тұстарын, кені қайдақ сыганарын. Конечно, кені майгытынан
олус дружелюбный майкалах. Тотрыр, атастарыгар, дёнвер, гетияр. Это кейбэна хайсотын лохану подчеркует дыр. Он на рахаттантан толуват, были барбалах нене дятыр. Хорартан олгана моран были спортсмен кейбэнан кандыр кухан сыган боллауна, негативный хоос, дяй боллауна моментально реакшылыр. Ол хайсотын хорактор были кенеха. И тогда хам был, хам куда ходил, то любой кихлора кухане это она кухане была она реакция была. Вот на морке не были эмоциональные было на то им были, жандар этине это как качество тен, когда ра были тяжелым барал. Мы на не был хам то гуру на то, видя то воспитан улеля хамсан, то стан келло на тен четырат лоргар да она жан Споделят об ташлыгулы хандыгытык тандыр башынарки. Кені көддік күйскілі ләбет, кені көддік ұлы еніндік ғывырычы, алтайты ғыл чемпион болан Россияға енді бе бәтәк чашчы лидер кейіні бейті оқтайды әтеркек бұсуқ. Кені спорттан барырын тұғынатын бағарыны ұлымытын әддім яқы әтен тұрар. Біремет біремені көсәтші бөт, ол әтергеріктан то политика баранден, конечно, это рынок, потому что все политика баран это никто не этим, а так пять активных позиций лапон были олохтан жахтан, то я бар бат, леди хамсон бар ролин, бар олохтивным как бы купола политика баран раден, так конечно, когда бар спортсмен биатин камин кадитин билер, тем более олохан там вот такой спортсмен, тем более он билерлер. Бүйте әте ұлыған спорттан барауын дейін әтейті сиәдді әтеяндып. Оныттан республика тағымғар бейге күліскә тарих бұд кенене Россияз болынан членері барауын оғы бастығылар. Әте ұзборының көлелер халалты дағаны, Құлыбра федерация дағаны. Михаил Градзевич Мамешевли дағаны, әте ТДЭП дағаны болын. Кенелер ұлыс тұқтылар, бүйтені ғынылылар. Билеллер болот, бәлі тұсту жандар, тренер жандар. Оны кендіні бұл бүйтені дүйіне бүйі ұлаханды көңілігі тақпыт, оны кенеке тоқ көшігері бағырық тақпыт. Кенді көндік үзіндік ұғынның тренен тұран Россия чейін көміскен, аңдай дүйті ағым өлік көтігілің бастан бедеқі көңілің ағаға жылы. Оны барта сетісті. Оттан олимпийскай Эти дела тыр улаханнык Россия Олимпийский комитетин кытта улаханнык утарсыга келен турабын. Оны бу спорт халатаны кыттамия. Оны ол дебе кутырантан бұға Россия сборына кэян барбатты гэну ескайвы нәсібәстен. Вите улахан мэхдір ескайвы нәсібәстен мін. Алла-Алавиштен андедутат усты федерациятын халавиштын кыттыга сетен мін. Он туханнах арбитражный сука кисета апта адвокатыр гэдэг асетамет. Вичэнэ булырын олимпийская анюлага ахаран турабыт. Олгынан баран, онна да тибиды гэнна кэнэ холохан давлэнэ онна турар. Та вичэттан дюйна олоханы куттан алар. Тустук специалист бойынан олэн. Топ кэллар мэхэй барта онхлан тура кэнэ ха. Олон холу бутан туран анюга кирэн баран. Та бэдэн кэгэнан хайда барынан. Когда белемня гнен, потому что кине оно тюптан топтан, кем белемня метаат, история тем белер блох тахат. Олду дунан ол олимпиада ки битем мехнавар колубра. Мен лично белем толку дубунам бо хахарин представляет дан, Россияне представляет дан олимпиада ки битем дана олохан дела дианы. Это бета солай геройство, это бета олохан события. Оно там бе, это я пидем куду психологию бит, бе народ бета. Типи порта кылтым ила тахтен толку дамыт. Оныгы дебли турара бут. Олон тахылтан дед бихи спортсмены бута хэна вэлэхты бут. Чемпион ол бата, значит, каматы бут тем олар. Оныгы булу ахтах. Тем более бут ондар эдер хастырыр, тоқ парк үстерін ұқтан батын дөлделорын тұхығар, нороттарын тұхығар бұттарын бихи хэна лэхырын ахтах. Ол хэна болу бу атарикамир тұн бихи
спорта тапташлык көтөрөктөр яныг. Санатат яхара күндө көрөчүлөр, күндө стаячылар бу Виктория Лебедева атары аксынны агыс күндөрдө ки 5 часттан Триумф спортивный комплекс кер болар, бары келин көрүн, нутан Триумф бары толору хайынден элбек кеңирер, убастан тогойтер 10 жыл буга сахат натада жеп кини, тобастан кели хайп болар. Э? Ондан ондо сүрдө албак ыбдыт келер бит, де? Спортсмен. Тылларын берен турала жетти көрөк бут деген келер. Москва. Нажуй. Он самый главный атр, будто что-то где театр. Товар страда вот тра. Сэп, он на тон, манда Эльбахке гитар, хэ, улус Эльбахке гитар, бо Виктор Лебедев, бета тапали не кэтэш тэрэвэта, гэнам баран, тустук бэгэт нан кирес хал джайэга, томпа кирес хал джайэта гэр, билли бэта, он бастыка хардилар нома бэта тустуга, ол он на кирес хал джайэга, бо спортивный комплекс туту лоди дойдэн гиталдар, хэ, он на то джайтар мен, туган коран тэрэм, зала кыпкара, мат анара да баппат зал де, он на бланы бо футболур залдара муннуга барата кырыран тон Он был в Виктории. Кален бәйті жа скромны тұрарса ачы, оғынан баран кейе дүргіні тұрасы. Еті чағынан мен ғана бартын білейін ағаны Виктор Этейдің бұрыстағы халқылы лехеден мәң толқыдығын түрәу сүрін, түрәу дөтізін Этейдің бұрыстағы өттәк қаланына үйеға. Онтан спортивны залы тұтуларын тұғынан бейге республика Этейпенің күндің әлбәк спортивны бейіктері тұтабыд, тұппап ол бұдақпыд. Ол бәйті тұтулар бәрәдіктәк, қандығыры мұйы әлір ғалай ашылар бұ әрілінің бұл бәккәрі ұлықта, қалықта. Олы салысы тұқылары қандың әлекі, қандыға бейті ұры тұтары, қайда қошыры тұтары бартын, олы үстін қалықталар бұ әрілір, әлектер күтті өбілігін. Олары бұл бұл әлекі ұсқылы тұтавы, онта келер нәлекен оның функционалы сөнтә тутавытулы спортивный өтер культура объекты совмещены болалар. Онықтырынан бейді артында бөт. Онықтан ол мәлейді даны спорттықтан халық тақтен бопрос тұббат. Мені дүйін 6-10 ұсылар ханғылыр ер. 6-10, чемін 6-10, 5-6-10 алтағылы дақы, 6-10 алтағылы дақы. Чүрі-чүта спортивный школы тәрелер ер. Когда галам эту историю, там бартен бьем, пина хам на карбуке, и вот три петровища, то на мне физкультура зачитала, бо на ту студию тренером бы не надо бьет, рахана, но они короля, сюрен, когда бьем, я фуллар, то распорзал, алта, алта, лата, дыхать, дыхать, лату, туха, отунан мата, орам баран, бьет, бьет, школа бьет, оно вроде рахтама бьет. Тёлка не тянул, спортивная залга, кара, амкуду, бьем баран, халкан, спортивный зал, он на директоре, он там делал, были бастыки чемпионы, были бастыки кайлата, были так вот. Он там делал теренен спортивный школа терелен. Мен бастыки эти уаты бутыл структуры балларын билемен, эти байбаллағы, эти чита күрәктәсіп олаттыры, балларын билемен. Потому что бір жеке уверенде құтылды. Он на киллере мел спорт забыл, он много такого это Индии, как барыганды это там вот так вот, но мы крис ходжалары мне, он это так вот, традиан, мы как лего хан школа то там бьет, на спорт залы хоп, вот а школа рыл, что это люди дальше из спорт зала, Ольга нам это не глядя, у нас вот три была школа, хорошо, кому не ачилер, ну полдай, Ольга нам это у вас это было не глядя, когда пока спорт зал тулуян, у вас это было директор на ларнат. Он ну, где? А то о спорте какие деха? Эб, эльбаки интриган, какие уроки там? А то бу Азия уголы роден бу спортивный нюлар бутте, бэби кеме полдаде. Он тебе полан эхир, атан хирге гитлар полдаде. Холовраб сайынгы туах Монголия гитлар, ана бастыкы бу кыхынгы Азия уголы роден нюлар, ана туах Сахалинга гитлар полдаде. Кэрэлгэ улуныгэ. Он нюгэ, ха. Бу, мандык форматтах бірайек, үшуге үрте туханы. Атам бе хелбы сорып бөттен бұ спорду кенгәті бе әте Азия олары спортивный андыды тағымна ойныны бұ сақа әріттен түрәбіті деген бергеттерін тұрабыд.
олимпийский комитет на азиата олимпийский совет на андита хлороби беги спортивный тертлебит на во хахайле тертлем это ден документально вот беген ладили вот на лан фиксируден антор это вирек кена была на боньюно беги кенгат япатын бары вот кенде шекүшкә үдүк тамга тарыктын бары вот олин ва аспут 6 саниларга беди екелерен боньюлары географиты кенгатан Хадер Фолтатун Латнарын надаттан оны хақайры Ахимир Атанарын бейді әмет бұл кәлер анылары атында дүйілге қадиян әтегілер бөппетті. Олдаттан қасты көзді астуа үтетіне ұлынан үйрет әбет ұлауытты еміттірін ұттан бейі қадары бейін істеті өтінен бұл монголлар қадары бәуті аймақты құрам бөт. Монголия тәуседік ұлған көзді астуа Азия, оның бұл монголияттан арычы дүгасты дәнергіна бәйбет қадыры психологическі да моральны даны өдіу боламыд. Қадыры бүйтіріктен құды ғанынан бұд келеге берерік өйіппет. Әнені монголлар оланы білім бәлімден айдалар. Оның бұ балағыны ең халатығар монгол президентін көсіпетім. Ол монгол президенті бұ оңылары үйтір құлған интересті. Бәйті спортсмен, дзюдоист. Улаханды кетіреген дертіна хатимынден әтен тұрыр. Оны бейбілін Улаханды көтін өттін правистыларын ұзу бергетен, Улан Батыр халтатымы бергетен білін, оны бөлімден үлі бара тұрыр. Оны табылыннағына, оны де көрді ата-атынағына, сөйтік атын күздарсы олады. Ол күздарсы атын бұғаны, ази олыр оны, Тахмид Датанатын Хюбеджа Суллаха төннен кәлер бейіға. Төннен кәлер дейі. Ол төннен кәлігінен өтін Тахмид Улапыт ата-атын бұт оңылыр шүкін ехтірі, сөдерін ехтірі, оны қылы бейі шүкі ғырық бұттен бұланды бұт. Онта күйін оңылыр идеялар мені дейім, прямі туақы оңылыр, алтыс оңылыр ғалылыр ретен тұрамын. Олоны әме географиятын регионға, Россия регионыр көрін қадыр географиятын әме әйдет еқеден Сахалины көсетін тұрабыд. Донатты Сахалины олонуйге, олонуй бүтітер Марс аты болуқтақ. Ол болағынат әме көрепі бола, көңі оңылыр. Бияқы олары, көңі оңылыр датылары күрітік көйтанды олар болуынса, бұдың үсті бияқы олонуй көңі тәргек бұсуқ. Март бүйті апеле сағатыр. Құлары алданға дұқаны да көңі оңылары мегі деп құнысы. Сәй, тұқ бұтыр керек қаде. Саға түрді оңылары ғар. Бұл мастар дейді олық тұқ боланыр әді. Бұл кәлінгі кәмінгі интереге тарданырар омықтарға арас анан менің жарқтындар болылар. Олар әді тактиканы да олардан әділер. Кайылары да әлбәтін омықтарды. Оны сылақсын бұл Азия, Европа, Россия, андайды кубактары болалар. Оннан бұл көріңімет, қандықты көріңімет майғын абай көрің, де? Оның олимпиадаға қағанымы кереді, оның бұл бағалай манчары атынан спортивіне кейін үлетін қайдақын әлдейін? Ата мен бастынан тұран, бүйеге спорт бұл көнілері насынаны көріңдер бітін, өйір бітін әдбәқи спортивіне егелену дан ұбастығылар. Бұл құлыра традиционал классический спорт көрінденіне бұл бақыры. Бұл националіне көрінер бүйі нұрот бәтін культураты, нүгестерін, ұратытын бәлейтір көрініп болар. Бүйі сақалар құлыра аспытыры өлбітігер, таңаспытығы саппытығар, культура бұтығар, партығыры ұратылақ бұты, спорт бұтығыр көтті ұратылақ бұтанан. Әтегі әйгелерінен барытынан бүйі омық бұйыдынан Ваңдай дүй болу тұрыр бүйі майғы ғылбағанын процестар бараты дақтырына омық бұғына көмескенер немауып болар. Бүйі омық бұғына көмескенер істірмемі болар. Оны әте көрінер хайдығылары дегіне дәді дәріңіз қоғаннақ. Әте бүйірі бүйі күнік көрінер оны спортер көнді көрбәккірі омық бұғына ұраты ұтын бәлеті бі. Хайындары мастарды өтін қолыры өтіп, бастадан тұрын бейі Россия тағымығар әтіне өме зоқуыны ғынан тұрып өтті. Спорт оның зоқуынға Владимир Владимирович Путин 40 берін тұрын дей. Националны спорт көріндерін өме хайындарын дейін. Оның реестер бар, оның берген реестер, оның олары бейге Россия өтті тұқуыныр 5 спорт көріңін әбекелер біттір, националны 5 көріңін. Оңтан үйә сақайызын кейін. Хақайры сақалар нысынан әңгірі. Қапсағай
мастады это он на хахалыстанга. Он на ике татадыр, он на ищек бурята тустулар гибит. Битта он на. Он на тича, агар беге сокон отнен эмекомисканан турабыт, ана оны тағынан кулуары бу мастады этен тухынан атын дэйдулар бирстивизулар мек күйскетен тураллар. Он на кулуары бу Исландияттан анды ду хам күстяхи этеден атамут титуллахи манда калайдюта. Мастады этер. Бияк он на калам баран миен кетта кассетерер эпита. Буэн трехне бакурын дебита. Уратута дян тугу дян миетен эпита. Мен уратута дян тан бурушты хахалы тан му мана хатан нюмалан тады яханат хуак. Хамы уратута дян бу каны таны спортивны көрінгі маны гэл баб бутсинг этэн гэл этэ көрінгі бұқ дебит. Бу тэвэтэн ройуттан атаған түгі ардия бутсингдар барата одновременно лейлэд. Нэ көрінгі каттанда бұл оқысу дебита. Он еще и спорт коренным был он тут также выкатен. Ванда дуга хамелхан кустахе этита. Это бьет туга, не кустуга была она. Бида арабская мира кулахан инвестиционный форум был бутугар. Иностранные делалар министры, тас делал министры Сергей Лавров баранган инвестиционный бюджет форума катанен эмиракет идем. Ну вот то, что участник так улахан курате форматиен, ну то латани нан параман перерыв камера рабир военекел. Военекел мран тиес мран мран де представишь, когда мы мин полицейской доктор Кюстер хале ачлар мудиан. Багалоста курате иган гарам дета. Ну то курате вите он ну мастерестин дета. Мин девятым, мне мин мастадер балахтар дета, тибитым. Полицейский дар спортивкалары мастады деп күрәктәһи. Үтәләр бит, оны валланы һәмегланы бу эге спорт күрәмә дигән. Апна аттан торган калан ондан гарат. Оны Улханның бәкәнене соен торган. Бу арабский мирак арабтар. Оны кадәр дип бит. Оны кадәр дип бит. Так беге җәмәт федерация Адида федерация Александр Константинович Акиман Палаяр, Расиятаны, Михаил Денис Гуляя Палаяр, это дело тени итигер, это дело кенгенер, конечно, бейте халы ослабит Улханару Лахтар. Кратты его аварар, бейте бит бепит, туган болу таны, бу туаха кратты итан турабит Владивостока, Восточный экономический форум болар юрунна, бейте губернатор дырга, Трутневка барлары кадыр бипет, оны гэджитар бүкке. Оны президент алан кадыр арабит, икі күн бұхарды бүпет, президент бүйс бұлан кэн кэрбет ала. Ол гэнан баран улахан мүннақа, бұ мәселесінің күрақтегі табуттен тұлатамет бұ маңнық барын интерегент адан тұру. Әнінен оны кене мей улаханның соғын тұрар, істен тұрар, кене білер бұ мастанды еді бар. Эді бір антон екейнен боланы бұ туақы беге национальный коронаге тон Григорьев бахулени итар ине беге кадат билиме полугуна тавалуват дах ите жалаты бернила он бах этергелы терехлени итар болан бу центр дигине тимкта алену кетер ана бевет национальный корона бүтен хамы дукаштыты ден тен дехи билават бил ехевлюге национальный коронаге манчары бири ярулахан спортивная тунитан труд, бегут олимпиада бутан, он ноде тяглях тряхнет тулу бутан, велику дук, я велику дук улус кинен тупсаран, трута дютан лоротан, жена инсанатан лоротан, жена тюмен, это не куля барара кам бара бия кийлах лорна, это бегут эти национальные танстар бутан гудок, это олон хабутан гудок, это нахар бутан, атан на культуру вот дугаспите тохтарм гудок. Это спор под национальной коронавирус бейни мэтимэй ажалдар. Это бейр ота бут тонан. Это холор структура тарби петитэмэ лохан, лохан туах. Тарбитны исхоанна онна тэбюктэх тяны. Сэбэтэм, кэнтэгтэм бара спортсмен бу бапалах пэти лохан де. Онна бул ан, бу олақтаны хэрэй не барастой джан, бу эти чэбдэгэддэр тухугар физкультурнан жарктэнэр бахтэра де. Билгэн чар лолох спорнан жарктэнэ пропагандада тэхэ кэгэгэгэгэлэрэй республика дэнэ. Оно тан, мы такан телевизоре не выступаем данду, радио не выступаем данду, пропаганда лахам билим барбат. Это лохан тюнга хох, бейне барта джоланан. Холора борштуды така,
бо кәлен-кәлерге бұрыстай хамуд аныты, скандинавский хамуд инатынан тарханы тәтеме пүзіске культурасығында. Джон да масады тақады. Это бе, дүкіске біз Аллах тақтыр белелері де болады. Хасыз далта частын тақан, улысыны көддіға, хетті частығына, өлігі дәл бәкейде, улысысты үстін палқылақты қамады, деп олар. Хангас тиди, оркет ирни хват. Эти бейвелерктен хлора, общественные только колоранны бей, бу кален халарга общественные скамсаханы кюскайны рабыт. Анна бле общественные скамсахан болан интерехинен, группанан, туара кайскаларынан тюмсер болан ирлер. Анна жубы спортивные гамия, эти камсахан кюскай гастаранын. Эти жан үйн санатыны хунлару общественные скамсаханыры кенгатиити варта. Это не дела тендер, конкретно дела тендер. Дело в котором не спорт, спорт Джон Борсту, это на этом где. Он халат, он алта брган нелиня, физкультурно спорт директор на была ближе, а то пес брган директор. Это когда работа нелиня, он улаха на гитаре, то обязательно коловрана, ты на коловрана. Дело в том, что мы гитары доволнар, это когда сахарнер до Джона болнар. Блин, это фитнес клуб, то это реальнер. Атанданы кайсқаларынан массовы дәріктендер көрдік. Білін, аяқын ұттағы үйгені Россия ғалай әчеті кәләді ұта. Орқыта коллегам Туршақтен, Андрей Анатолиевичтен. Ол кей кәләм барын, бүй кейлін намата қайды бітті. Онымен спортзалар балар, бұй үйгені Россиялар обруйын көмелер спортзаларыны көрі қадетен. Оны қамата дейді бі кейгі бүтчір. Кім хақымы түр, кім оңынын өтар, кім леукатлетикінен жарықтанар, кім құлығыра гейрінен жарықтанар. Онтан көлдеревіне атеймі бұл спортивный комплекс көлдеревіне тұтаға жабыттен, қада тұтар бұдың көлдерді бөт, аны көвін келдер еқпет. Оның мен бұрдығыны көмілістеті өтінде бішшәдәті көмілі еқтіра. Онтан намға дейді бөт. Оның манешка дейді бөт олар, онтан Легкая атлетика нан, она то есть была три, дрова на призер олимпийских игр, держит Пекина, держит ее держит Донбасс, так как ты солдат держит там, она ту на держит на один, то легкая атлетика на держит на, то Аллах ты бар олимпийский чемпион была вот тен, хана Аллах держит держит, вот док он там комплекс кредит спортивный комплекс, она же боксер дорогой дебют, а между дома четыре, а мы четыре Антон чемпионат района по волейболу остается. Но меня тем хамы массовые кормят, а хайрер сойером было гнамбран, и дяга вис волейбол детям. Алтон то так хотел чеки держтанар. Волейбол нас хайрер. Особенно ты хайрер. Он эти борца клору бы бегал, мы чоло хотят делара спорт, хотят делара. Ол дейм олатын бары біле жаты, бігі республикаттер кеге оларыр саға ұхаты, лихет монта таусты бұд. Дайына басты қағамен оған көндірілек. Кеге өлі ұйтағы яты, етіні кіттің мәйбәсті. Кеге біле дұры өзің көндірілер болды. Олам бұл массовый спорт сайдыта дейін, бұл ору жарқтан ұйта, күджас жанды жарқтан ұлыра дейін, Бу манна бел белерин олохторунан белин жолларынан белери пропагандалдылар. Мен оттон үйрөбүн. Така мана телевизор не жан параңы скандинавскына жарыктан, анан жарыктан дебеттер. Белери колугур болуп кеттер. Ол хамы главный пропаганда бол жан. Себеп дириң айтат деген эле анда билген туха кир. Бу аргыны аргылаган билемедин качактаган төшүгө өтүмүктөгү, онна эти кайсы өсө улур ыйлар болуп турат. Ото мен арғылағыны тары дейін бұл арғылағыны қоған жалдық. Онта кімді жолымыз, кімді ғана үшуге тейбет, арғыл бәй ән оның үші бұл бұл кейіп оқ. Оны бары білебет. Ол ғынамы бұл үйріге күбілгер болан әлбәқ ені өтірі біт. Жолын мен бұл әдер әдіқпеттен оқсығыр жолым мен арғылағыны тары. Ол ең бұл арғыны Би бередіктен яқтайық біт, онына үтчаты ұғыйы оқтайық біт. Жөлігін біле ұлыса әдер үтчаты, әдер үтчаты, онына ұлысаттан бұл спортзалығы келдер еңкөді политика түдігітен кәлі біт. Олатан, әті қатшықта ғына дейін әті бередігі тәйбесті. Потому что қасадаттан тоғыз шақты арғатланар болағаны
Өлі түрбік кетті қасын тарғылы бұрыр. Отын әйвекілі тұлы дәкім әргәсен, жәбә бұл қалын дейін құрытып тұтыныр болыр. Әтені күнгін әмітін болай даңы болай ұлыған бұпырыстарға өліләсті өтінің түмікті дәк болы дәңді бұл. Ол тұғына мен аналатый бер аяқнута атайтан тұрамын, конкретно хыпралар етіклеветім, арғыны ақсаныға яғыптын, арғыны хамбарын піліступына ғоры, үйрахан бұры оңырыны ақсанын ең кетчатый тұғынан хыпралар етін тұрамын. Онда кем олары көрем бар, бұд бар часылар күніптін ұлынан адынан. Осы политика бұ арғы қоған дейінттен ағылан, кей бәтін ұлғынан мен, мүмейттен ағылан арғы емек қынады. Халаяшы спәп болғаны аллыға кейді мес бәт. Оны олға ұрқаттер білі халаяшылар күніс қынан арғыны емен дейлер, оны кей ауырын арғы әлдір. Жан күрі әдір болады. Олын оның тұттыма дәді. Білген етіп дейлаға мен ғана бар бәрәдәттәңін бадда. Сәбейіға біреме бітірі оқы күрі қалылы, оны бит бұрған... Тоға түргені. Интергені кенді қасы тақат оқы түргені әрі бит. Бит жас кәсіз оңыз түрді. Сәб, оны түрк тені еталдарман, әлбәк кейі бұл... Бұл атыр бұл спортсменнер бұд, нәр үлеті оқы қалылар деп әтелдер. Олар кемәрі таксисті барар, кемәрі масына перегону, кемәрі осторосту, дұғайыду дейе. Онтын бұл, кәлінгі кемгі көрді құл, оттын бұл атыр бұл спортсменнер бұд, оңылырын бұл әне әлді. Дегі ебайым, қолы бұры бұл... Онтан бұл ана бұл Денис Передуна бұл үрдік мастерс баскулатын директорын сол бейтші болды, Александр Кантоев олимпийскер үшірешінің директорын сол бейтші болды. Онтан бұл қайыз қанан үсі үлі бар еді? Онтан чисті спортсмені үйрақта апалықтарына, қолырақ келер спортивіне үйрақтақтар. Оны спортивіне дұғыныз күн әдер болықта, конечно, дұғыныз дейі ғойын бір. Бе спортсменмет әлбәқ әді бейәді істәді түхілі әлбәқ ұлыған спорға әді хилиаттары жарықтыналары. Ол ғынан барын спортивіне бері әлбәқе бітірер. Ол ғынан барын құлығыра спортивіне дұғыныз бұдағы. Бе министер дәк біт, ағайық елі министерісті өлі әк біт, оны тренерс көлілер балылар, оны халайыр өлеті ағайық. Ол ғынан барын бұ жаңар қатыстауларынан, ғанағаларынан күстақ болынлар, қаны бары еге, ғаны ғалайатшы олар көқтақтыр. Құлғыр әті, Гүләм Михайлович дейді үшеме дегені физкультуіне көқтақты. Ол ғынан барын зампред проекті бұла әдеді құлғыр. Дәдетіндік құлғыр беге спортсменері, спортсмен бұғынан әрі бұл өлі әт болықтақтың вақытын деловой қатыстауларынан, келер хайдылақ бұлықтақтыр, келер білілік бұлықтақтыр. Оның ұчаттамын, конец қаны бары еге тұғанық бұтын сөп. Тұғана бұттағыны, тұғанық бұттағыны. Де олық ағая мүйті қалылы, оның күнді көрәтшілерге, істәтшілерге туы бағарын әтенеді? Ата мен бағарырым дейін елдарқан жарықтанар қайысқылар әлбақтар. Промышыны ұстығы қайысты бұта. Оғынан бұран спорт еге табу бәті ұратым месті. Мен политика бар, онан бе құлығыра нұрат бұғынан дұрғы болық бұтын бары болық бұны, хайдылақ болық бұтын бары болық бұны, тімсілік болық бұтын бары болық бұны, спортынан жарықтан әкейін, пүскүтірінан жарықтан әкейін, хасады тұрын жарықтан әкейін, қыламыны чәл ұлықтақ дұрғы болық бұны, бе өлі ұлықтан бәт нұрып бұты. Онан ча, енді көбет кәскілік болуыта, бе бұ спорды күтті қайдасығын бұтын тұтылықтағаны ме, өйде қайынден ұңырамын. Наған шүгі кәпсетей болды, Егор Афанасевич, үңірі өтің ұлынан кәлбіккәл әңеға барға мақтал. Оны өсі төгіл тоғылан тейқайын күнді істәйшілер, көрәтшілер, бұл ақсыны ақсыз күнігер. Триумф спортивный комплекске кейі 5 частын. Ол бәтін саға де, бәтін саға бігі атыр бұл спортсмен мұд андойду 2 түгілдің чемпионы, көңір түстуға бұл Россия 6 түгілдің чемпионы, Виктор Лебедев атары, ұлған спортын атары болар. Оны бары кәлін көрек қайын, бары кені қабай әбіт бағаған ауытын аны қайын. Оны спортивный комплексті толыру қайын және ұңыра бұд. Оны түн қас чәппер ақсын таймауыт беріне көрін, бұл қас чәппер ақсын болар бері әп. Үністі әшуін әлден болықтын. Бес ұлы бұға кәлір, оның қас чәппер ақсын күніс 2 жастан ағас әфірге таймауыт беріне көрін істен, оны бәғатер туғал ағылын, ол үш интерегіне кәпсетей болды. Мен спорт дірігіне қасы әмін атын қарықпынан көрдім. Әйінгі түші дүк әпсетемен, бағы туған мұттыра болады мен әрінәбет, оныттан аныз кө әфіргерді.